Rap masuk ma SKB Sibolon dohot tulang nami. Songon i ma pangidoan nami di raja-raja segala. Na uli ma di hamuna huparsangkapi hami hula-hula nami raja i Simbolon. Raja nami raja bolon, di partingkian on tangkas do hatahonon nami. Di ulaon pangguling ari ni damang on. Ala songon on dope raja nami di pangguling ari ni damang on. Ndang boi tung dokdok roha nami raja nami. Alani pangidoan nami molo tung so hutomu-tomu hami be raja i, ba las ma roha nami. Alani raja nami molo naung mangarade do raja i, masuk ma hamu raja nami, sidung bodi hami. Hami raja nami, horas ma hita. Oke. Horas ma di hamuna, horas ma di hami hulahula nami raja i Simbolon dohot tulang rorobot nami raja i Sihotang. Ala naung tangkas raja nami, hamu di tonga ni bagas nami, songon i ma hata sian hami. Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma di raja i, Raja Sagala. Ala di bagasan hahipason do hita pajumpang di bagasan tingki on. Molo tung pe ulang dohot roha. Ale raja nami raja bolon. Tulang na burju, hulahula na lagu. Molo tung pe ahu so manguluhon sian marga Simbolon. Hata ni Simbolon do na hualahon di angka partingkian. Molo ahu tangkas do raja nami, pir pe masuk lubangku, beremuna do ahu helamuna. Jadi molo tung pe mangkatai so do, mangalap hata ma raja nami, poda boruna. Songon i ma, di hamuna tulang rorobot nami. Na uli raja nami. Jadi songon i ma nian partordingna di acaranta i apala di tingki on. Sian hita hulahula Simbolon, tulang nami Sihotang. Parjolo marende ma hita, dung i annon baru pe martangiang, dung i annon baru pe annon pasahathon. I ma songon ulos tujung tu iboto nami, tu borunta i apala di tingki on. Dung simpul pasahathon ulos tujung, baru pe annon pasahathon hata tungkol-tungkol. I na pasahathon hata tungkol-tungkol, parjolo ma annon hupasahat hami tu hamuna tulang nami raja i raja Sihotang. Dung pe annon sian i baru pe annon hupasahat hami tu boru bere nami. Dung simpul sian boru bere nami, sahat ma tu paniaran. Dung simpul sian sahat tu paniaran, sahat ma tu hita pomparan ni Simbolon na marhahamaranggi. Dung simpul annon sian i, andorang so tu hasuhuton, ala adong do punguan ni Simbolon, Cimahi KBB, dohot sektor Arisan Cimahi Utara, dipasahat ma perwakilan, baru pe annon asa tu hasuhuton bolon patungkulina, dung i annon muse marende ma hita baru pe martangiang, dung i tapasahat ma tu hasuhuton tu raja i raja Sagala. Songon i ma dohot roha, boti ma. Asa mamulai acaranta, marende ma jolo hita. Buku Ende nomor 520. Ingkon do muse di na laho tu surgo i. Sihirimon ni rohanta hangoluan sogot i. Laho mangapul ni rohanta angka na porsea i. Sada ma rohanta, martangiang ma hita. Puji-pujian, hamauliateon godang do dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan. Di siala asi dohot holong ni roham, diramoti Ho do hami saat tingki on ale Tuhan. Na marsaor hami, di hami na berkeluarga, sian punguannami, punguan Simbolon, punguan Bere, Sibandung Raya, Cimahi Gabe. Na dohot do hami berduka di na laho sada ama, natuatua na hinaholongan ni rohanta saluhutna. Alani i porsea do hami ale Tuhan, elek-elek togu-togu hami ale Tuhan. Asa boi ditinggal hami acara on hombar tu lomo ni roham. Baen ma angka na uli na denggan di hami ale Tuhan, jala tangkas ma baen angka na torang di pingkirannami, asa boi hami rap mangulahon ulaonnami hombar tu lomo ni roham. Pinuji ma goarmu na badia ale Tuhan. Ulos nami tu rohanami, ulos bujur. Pasu-pasu ma roha ni pingkiran ni, asa boi tinggal saat ni puji Tuhan. Ho ma na mangajari dohot na mangajari ibana, asa boi tinggal Tuhan. Pinasahat ma hami tu Ho ale Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhanmi, na mate humongkop hami, martangiang hami tu Ho. Amin. Jadi songon i ma nang di hita hulahula Simbolon ate. Laos songon i ma di hamuna raja i, Raja Siregar. Hombar dohot pangkataionta na bodari, apala partingkian on, sian hami i ma na laos pasahathon songon ulos bujur ni borunami, ibotonami tingki on. Borunami, asa mangarade ma hamu rajanami. Cukup do di bagas rohanami angka hulahulamuna, angka ibotom na laho pasahathon on. Ianggo roha nian ingkon donganmu saur matua do laengkon ito. Alai nga roha panjuru ni Tuhan di laengkon. Laengkon sonari ma hape pasahaton nami to. Ulos. Ale pos parumaen on. Pos parumaen on. Sidengan ma on pangidoan nami tu Amanta Debata. Asa anggiat margogo ho ito tu joloan ni ari on manghophop angka bere na tolu on. Pasahat ma tu ho ito. Baen lagu, lagu. Jadi songon i ma, ibotongku, na dipasahat sian hami hulahulam di apala di tingki on, i ma ulos tutu na patandahon inang marsitaonon rap marsitaonon hita di apala di tingki on. Asa dohonon ma songon dok ni natuatua, didok simarjanunjung ma inna panatapan tu Tao Toba. Sai ma antong, ibotongku, angka na dongan, ro ma tu jolo ni ari sidos ni roha. Jadi songon i ma rajanami, na hupasahat hami songon ulos tujung ni borunami apala di tingki on. On pe urutannami ma rajanami. Jadi ala ni pasahathon hata tungkol-tungkol ma hita, parjolo ma hupasahat hami tu hamuna tulangnami raja i, Raja Sihotang. Mauliate ma di hamu Raja Simbolon, tulangnami, na masipasangapan hita tulang. Ya, hami tulang. Tulangku do hamuna. Di bagasan partingkian on, tulang rorobot hami di bagasan partingkian tutu. Sahat ma tu hita, di hita tulang rorobot Sihotang. Pasahat ma tu inang Kuda ni Hatando. Baen ma jo, pesan. Dison, Primanus. Santabi na tutu di joloan hami ro. Bereng jo, bereng jo lan tulang. Lebih loja do pe au, loja do pe au. Na borngin do pe au sa bere. Ndang huboto sebenarna kabar on. Molo di dalan au martelepon Bapak Sirita, lagi perjalanan dope hami. Jadi na so boi beres-beres au. Ima ro au manuju tuson. Ro hami sian tulangmu da, sian tulangmu Sihotang da. Sebenarna nian molo tu Sagala martulang do au. Alai unduk nian ada na gabe na ate amang ate. Molo au tu ni boru Sagala do au. Alai au sian Sihotang do au na ro on. Hata ni Sihotang do na hulophon on. Boru na burju. Unang sai tangis pe ho. Molo tangis pe ho boru, tangis pe ho tutu ari. Ingkon barani do ho mangalambehon tanganmu parborhat ni berengkon. Nangkin hudokkon da tu boru Sagala do au. Alai ingkon buat do au mandokkon bere Sagala on. Alani tulangmu. Lambehon tanganmu. Boha baenon. Sudena i naung rencana ni Tuhan i ndang boi tolakon. Sude na terbaik do rencana ni Tuhan i. Tung pe songon i do pardalan ni bere on, ingkon buat do. Ingkon lambehononmu do tanganmu mangido tu Tuhan i. Unang sai tangis ho. Molo tangis pe ho tu Tuhan i ma ho tangis. Bereng ma dakdanak on. Memang anggo rencana ni Tuhan i rencana terbaik do sude. I na ma ho na terbaik laho sidalananmu. Jadi ingkon buat do ho inang da. Tung pe songon i haroro nami nuaeng tuson, songon na mangihuthon damang angka sibolon on, dohot ison nuaeng tulangmu si Wanjan, las ma roham da, tung hata pe na hudokkon i, balga ma roham mangido tu Tuhan i. Alana, songon i dope pardalan ni ngolu on. Boha baenon, berengko do tulangmu, nunga 8 taon. Ndang boi nanggo hudia. Alai bertahan do au, setia do au laho mangurusi dohot mandongani sampe ujung ni ngoluna. Songon i ma ho, na sada pe idokkon ma, Kristen do au nian. Na tulang, nunga marsahit-sahit berem da, inna tingki na martungkon i, na tuari si Amen. Ni do na Kristen, ipaboa do nian. Alai boha ma baenon. Tung so ro pe au mandapothon tonga ni bagasmu, ro do tondingki, ro do Tuhan i laho mandapothon ho laho mangapul di roham da inang da. Unang songon na aha roham manang na dos ni roha da au. Alana ibereng ho do pardalananku pe songon i do terjangkau do alani tulangmon. Jadi las ma roham, unang sai tangis be ho, bereng ma dakdanakkon. Dakdanakkon ma bereng. Ate, unang sai tangis da boru da, bereng ma, parjuangkon ma dakdanakkon. I ma ibaen Tuhan i tugasmu. I ma ibaen Tuhan i laho sidalananmu, jadi ingkon dalananmu do. Jadi tung songon i pe hatangki, hata na umloja do au mangurus tulangmi. Nunga hudalani sampe 8 taon, ho pe, nunga songon i pe parsahiton ni si Sagala na saleleng on. Ingkon taba ma ho. On ma na jalan na terbaik tu ho ate. Da, ingkon buat do ho mangalambehon tanganmu tu Tuhan i da boru da. Las ma roham. Tung songon i pe pardalan ni imana, las ma roham. Ingkon las do roham mangido tu Tuhan i. Asa las roha ni Tuhan mangampeon pasupasu tu dakdanakkon dohot tu ho haduan. Ate, songon i ma na boi tarbaen au hata saotik sian tulang. Jadi hata on hata tamba ma. Songon i tongku si Miki. Ito. Tungku itu kabar na tuan, karena semua tahu itu. Jadi, ito, nongku itu, martangiang ma tu Tuhan i. Kalau menghadapi segala masalah, apapun masalah itu, Tuhan itu adalah sumber kekuatan, sumber jawaban dalam hidup itu. Unang putus asa ito. Inna ito di bagas roha, ala balo tehe, songon on ma, inna ito, unang ito, unang pikir na songon i. Tetap percaya Tuhan Yesus. Tuhan Yesus itu adalah sumber jawaban dan sumber segala kehidupan kita, dari kita. Pas percaya, imani. Di roha ito, tu joloan ni ari on, sai ro balas ni roha. Sai ma sude angka sundut ni roha sian pamatang ni ito. Nang songon i pe, si Niki, si Andre, si David. Tetap berjuang, tetap memotivasi si mama. Sayangkan si mama kabarnya di mana kalau kalian di luar kota. Tetap berdoa kepada Tuhan. Tuhan itu masih pengasih, penyayang. Dan tetap berdoa, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Songon i pardaon ni dai on, tetap pina. Sai Tuhan Debata ma mandongani hita satu-satu. Sai Tuhan Debata mangaramoti hita, sai Tuhan Debata mamasumasu. Songon laengku na dison, laengku na monding dison, laengku si Niki. Sai Tuhan Debata ma mangalehon tempat panjambaran na lomak di lambungna i. Sebagai pendoa untuk keluarga kami, ito si Niki, sai Tuhan Debata ma mamasumasu hamu da ito, mauliate ma. Jadi songon na mangkatai, di ho, ito, Niki. Asi tu payung hidup sian na bodari. Dokdok do rohani. Molo sian hajolmaon memang molo kadang terjalo hita na masa i. Alai ingkon maborus do hita tu roha ni Tuhan i. Parngoluon on saluhut ni Tuhan i do saluhut. Alani do patuju be ho. Da, hona Niki da. Ho ma na gabe ama, ho ma na gabe ina. Alani ingkon buat do. Anak-anak ganjang nai ari si dalan. Bereng pahompu nami na tolu i. Na butuh dope angka kasih sayang sian orang tua. Alani i do na i. Pasahat ma saluhutna tu Tuhanta partingkian basa i. Imana do pangapul saluhut. Pos ma roha. Molo pasahat ho roham tu Tuhan i, sai na nidokna do guru, pakai pakai kota. Unang pangasahon pikiran. Alani, papos ma roha. Ho ma na parpudi berengon karayon, papos-papos ma roha. Boi inganan pasahaton hinan i. Baik, saudara. Demikian juga untuk pahompu kami tiga, ya. Kalian jauh dari Jakarta, dari Padang. Ya, hibur ma, ya. Ya, cuma semangat. Jangan sampai lengah nama, ya. Karena dalam kesedihan bisa terbayangkan yang selama ini ada teman curhat. Untuk sekarang, tahu teman mama nanti di rumah siapa? Tolong dihibur, ya. Supaya mama itu panjang umur ke depan, ya. Kalian juga, ya, tetap semangat, tetap terus kejar cita-cita kalian, ya. Jangan patah semangat, supaya apa yang dikerjakan mama bapak dari dulu itu bisa tercapai semua dan cepat kalian bisa mendapat jodoh, ya. Doa kami dari tulangnya semuanya. Jadi songon i ma di hamu saluhutna, dongan marga Sagala, tangkas do. Baik, di Raja dan Barik, songon i ma na sada di ruangan, di ruangan, mauliate ma. Ba, hupasahat ma tu hamu, tu hamu parroha hamuna. Nion. Lalu di pangkunan ni kion ate. Asa tong boi ma na mandalani ari-ari ngoluna tu joloan on margogo dipasupasu Tuhan i. Songon i ma hata na boi hupasahat tu hamuna. Oke, partingkian pasahat ma tu hamuna, tu hamuna. Mauliate ma di hamuna tulang nami, tulang nami. Ima hupasahathon hata tunggal-tunggal tu keluarga ni apala di tingki on, ima tu hata nami tu apala di tingki on, mari hamuna. Oke, sahat ma tu hamuna boru bere nami, boru bere ni Simbolon. Asa ro hamu tu jolo. Jadi, songon i ma di hita boru bere, ibebere ni Simbolon. Sahat tu hita partingkian. Boha, dos ma rohanta? Gabe horas mauliate ma di hamu hulahula nami. Na parjolo pasahat partingkian tu hami boru bere ibeberemuna. Sahat nai mauliate parjolo pasahat hami tu hamu hulahula nami. Jadi, di punguan na marhabot ni roha. Marulak-ulak hita tongtong mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Di siala asi dohot holong ni rohana, dipajumpangkon hita di bagasan holong ni roha, di bagasan tingki on, di bagasan holong na sian Amanta na martua Debata. Di hamu keluarga sagala, tarlumobi ma nang di pariban nami. Nangkaning tarlumobi ma di pariban nami, Amang Sidiki. Nangkaning dipasahat hulahulanta i ma so ulos tutu. Na manandahon ma i pariban, naung ampe tu ho sitaonon na dokdok. Mungkin molo dirimang-rimangi ho pariban, mulai dibuka ho pangamatandahon, dijalo ho do angka tangiang dohot hata sian hulahulanta. Rongkapmu gabe ma nian on. Rongkapmu tu na saur matua, abang nami, Amang Diki on. Alai asing do dipasahat Tuhan tu pariban nami. Gabe do maranak, gabe do marboru. Alai ndang sahat tu na saur matua. Alai i ma partingkian dipasahat Tuhan tu. Alai pos ma roha. Sian hami angka paribanmu, martangiang tu Amanta Debata. Anggiat dilehon di ho gogo marmudu-muduhon anak dohot boru tu joloan ni ari. Sidohonon nami, unang ma tung tibu ho di sitaonon on. Margogo ma ho, anggiat Tuhanta ma na mandongani ho di pardalanan ni ngolum tu joloan ni ari on. Aha pe na masa di hita di ngolum tu joloan ni ari on, anggiat nion angka na tolu on, gellengta on, sai dilehon Tuhan ma di halak on angka hasehaton. Tarlumobi di angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Dapot ma di halak on angka sininta ni rohana. Asa tong kian marhite i gabe mamadum roha i di ho pariban da. Jadi molo tung songon i hata na boi hupasahat sian hami paribanmuna, las ma roham, Tuhan ma na mangapuli rohamuna sian on tu joloan ni ari on, tongtong di bagasan hasehaton dohot las ni roha. Songon i ma hata pangantusion na boi hupasahat hami sian paribanmuna, mardongan mauliate. Songon i ma di hamu hulahula nami. Na mate sipok di sian hami borumuna pasahathon angka hata na mauliate na denggan. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami mardongan mauliate. Mauliate ma di hamuna boru bere nami, naung sada rohamuna pasahathon hata tupa-tupa lembar tingki. Ahu pe sahat ma tu hamuna paniaran nami. Paniaran ni Simbolon. Angka mura, sekalian ma, kondisi cuma itu tahu. Parjolo mandok mauliate tu Tuhan di hita saluhutna na marhabot ni roha. Tarlumobi tu boru niba, omak ni si Miki, dohot tu angka pahompu, dohot tu dongan tubu. Molo pinabereng-bereng di hajolmaon tentang kematian, satu pun di antara kita tidak akan ada yang mau. Tetapi kita harus sadar bahwa sesungguhnya kematian itu adalah hak daripada Allah itu sendiri yang menciptakan manusia. Ada orang meninggal tatkala dia bayi, ada orang meninggal tatkala dia masih anak-anak remaja dan sedang-sedang giat-giatnya bekerja mencari sesuatu, Tuhan memanggil. Tak satu pun di antara kita bisa menolak itu. Supaya Omak Niki sadar bahwa sesungguhnya kematian daripada hela kami si Sagala bukan kehendak kita, tetapi kehendak daripada Tuhan. Kematian adalah salah satu kalimat yang sangat menakutkan bagi kita. Dan kematian adalah jalan menuju kerajaan surga. Kalau tidak melalui kematian, satu pun di antara kita tidak akan memiliki, yaitu warisan daripada Tuhan. Oleh karena itu, Mama Vicky harus kuat, ya, masih banyak tanggung jawab semasa masih di dunia ini, semasa kita masih hidup, banyak yang kita pertanggungjawabkan di dalam hidup ini. Ada tiga anak yang harus dirawat, dijaga, titipan Tuhan. Oleh karena itu, kematian Amang ini, kita harus berhikmat, kita harus ikhlas dan menerima apa yang sudah kita dapat pada saat ini. Yang penting, segala sesuatu di dalam hidup kita andalkan Tuhan. Godang do na mandokkon, na mabalu sai dipasupasu Tuhan. Godang do i na pasupasu. Ahu mangrasahon. Na parjolo, dia laho. Tetapi sampai sekarang saya masih hidup. Sai tangis pe iba, ndang adong alusna, sai dijou pe goarna, ndang adong mangalusi. Laho pe iba tu kuburan na i, sai nigoyang ane. Sada pe rumput i ndang adong mangalusi iba. Maksudhu disi, nang boi do tangis. Alai unang patangis, unang pabulungku, harus tegar. Hadapi hidup ini dengan nyata, bahwa sesungguhnya setiap orang yang percaya kepada Tuhan tidak dibiarkan begitu saja, tapi dipelihara. Ingat bahwa Amang on nunga sahat be tu surgo i. Saya tahu Amang si Vicky on na burju. Dia pe hita inang arisan, selagi boi diihuthon ibana, dibuat do ho, nang pe marsahit ibana, ai boha do Amang, kurang sehat do hamu, boasa pola hamu, ai ndang adong manaruhon borumuna on inang, inang. Langsung. Jadi, itu ya Amang ya, hamu na tolu pahompuku, ingat, beri dukungan ke Mama supaya Mama tegar, ya. Sekarang dia tidak ada lagi pendamping, kalianlah pendampingnya. Dan ingat, kenali kami semua, tulangmu, ompungmu, amangboru, bapatua yang mengasihi kalian, yang ikut pada saat ini mengantar Bapak ke tempatnya yang terakhir. Jadi, songon i ma jo, sangat nyata, Asun, Mama Vicky, ingat, tetap tegar, andalkan Tuhan di dalam setiap kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Jadi, mauliate ma di hamuna paniaran nami, paniaran ni Simbolon. Di na hupasahathon hata tangiang do tumbal-tumbal tu borunta apala di tingki on. Sahat ma tu hita marhahamaranggi, torang songon na pasahat tu hasuhuton. Citra ma jo. Jadi ma, hita saluhutna, boi ma dibantu Debata, boi ma dibantu Debata. Marpungu di bagasan holan na sian Tuhan i, holan marsiala, roha hita pada di tingki on. Jadi, songon i ma, jadi ito. Ro, ro hami dison. Partuanan ni Raja Simbolon, Raja Bere, Dayang Cipaki, Bere, songon i. Sian hita arisan wilayah Cipta. Patuduhon na sisada sitaonon do hita, tuanku. Ima di partaon ni tahe, na di tingki on. Taon di hami do, na do hami. Holong do rohanta saluhutna. Alai holong do roha ni Tuhan i. Ito ma pada di tingki on. Ingkon ias ma roha. Suang songon i di angka bere i. Na laon do ma na paborhathon na ionan on di barang saluhutna. Sai anggiat ma tutu di angka tangiangta saluhutna. Sai sipatangiangkon do ibana di sian Tuhan i. Ito, na patungki ho. Bulan nai singkiran, tolu angka bere on nuaeng. Ingot ma saluhutna di angka hata tungkol, hata tangiang, nasa di angka raja ni hulahula. Songon i raja ni angka tulang, laki-laki. Dohot sasudena di angka na marhula di roha. Dohot sasudena di angka na marhula. Ima peop. Iyo. Tarlumobi ma songon hata ni Tuhan i. Ito. Tingki on. Nian, ingkon naeng do, ingkon anggo saur matua ale. Alai, ndang sangkap tanda saur, sangkap ni Tuhan. Jadi pos dua nami do, marsogot dua. Ro dope hami sian pomparan ni Raja Simbolon tu bagasta, songon na sahat tu hata tungkol. Songon i sian arisan i ma, molo tung pe denggan hata sian ahu, Tuhan ma tongtong ni na mamboan hita. Songon i ma, i ma ate, i ma ate. Songon i ma, ganjang do umur ni bere ni on, helam on. Alai sangkap ni Tuhan do, i ma ate. Ditangiangkon ma, songon i angka pahompu on, songon i, boi nasida gabe anak nasida, songon i ma, i ma ate. Jadi, songon i ma, di hamu raja ni boru nami, raja Sagada. Jadi, kan, songon i, bere nami, ya, terus, terus, hamuna. Mulai, mulai, terus, mulai. Jadi, di sana ini, raja ni boru. Tangiang do na boi na tu tadi ke Debata. Sai anggiat ma di angka na uli na denggan on binahenmuna. Sai Tuhan ma di na mangalean di angka gogo dohot pasupasu, tarlumobi ma di angka las ni roha. Jadi, songon i ma di hata, sai hata nambah, tolong mauliate. Mauliate, hupasahat ma jo tu keluarga ni KBB. Mauliate. Jadi, sinuan sian KBB, baru ma tu hita, keluarga dua, baru ma tu hita. Punguan na marhabot ni roha, tarlumobi di tongatonga keluarga ni iboto nami, amangboru nami, Raja i Sagala. Hami saluhutna, pangurus Simbolon boru bere na adong di Cimahi dohot Bandung Barat, pasahathon turut berdukacita ma di tongatonga keluarga ni iboto nami. Tarlumobi ma i tu ito nami. Jadi, molo dipaihutihut do pardalanan ni lae nami on, molo hami, au secara pribadi mandokkon, dilambung Tuhan Debata i do lae on hundul di sian on. Alani aha? Alana Dung di rumah sakit hami, kaluar do hata sian pamangan ni laengku on mandokkon, Tuhan, ampunilah saya. Didok laengku on do mula-mula i adong sampe tolu hali, Tuhan, ampunilah saya. Alai di bagasan miangna i, perjuangan ni ito on memang cukup luar biasa. Tong do hami di rumah sakit, sampe tolu hali ma hami di rumah sakit mambege hata ni dokter. Na parjolo didokkon, Pak, sudah tidak ada detak jantungnya. Dijou ma hami. Hape dung dipompa dokter i, mulak ma muse. Adong muse detak jantung. Tak sajom nai, tong muse songon i. Ndang adong muse detak jantung. Tak songon dung dipompa muse, mulak muse. Adong muse detak jantung. Tak sajom nai, patoluhon, nga loja be hami. Tong ma ndang adong detak jantungna. Alai tetap do ibotongkon martamiang. Tetap do hami disi berupaya. Beha asa boi mulak muse detak jantungna. Alai dipompa muse patoluhon, mulak do nian. Alai ndang be boi songon na normal. Jadi dokter mandokkon, tapaingot ma 20 menit, holan lurus annon detak jantungna i, tapasahat ma tu Tuhanta. Songon i ma perjuangan ni ibotongkon dohot hami di rumah sakit. 5 jom ma hami di rumah sakit dohot laengkon mandongani, martamiang tu Tuhan i. Alai ndang sangkapta, sangkap ni Tuhan i do na gabe saut. Saonari hudok tu hita saluhutna, hami na marhaporseaon do hami. Holan didok laengkon nantoari di rumah sakit i, tingki di bagas parsahitonta i, Tuhan, ampunilah saya, ninna. On ma na gabe songon pamalumhon roha dohot tondi ni ibotongkon nami on. Jadi mauliate ma tu Tuhanta. Hata nami tu ito, songon i tu angka dongan nangkaning, unang ma tutu tahe ito, nga puas ho marawat lae on. Pasahat ma tu Tuhan i, asa Tuhan Debata ma na mangalehon gogo tu bagas tondi dohot badan ni itongku da. Begitu juga buat bere kami, ya, David, ya, sama Andre dan Niki. Kau, Andre, yang lebih cenderung berjuang di akhir-akhir ini. Ya. Abangmu David ada di Padang, Niki ada di Jakarta. Semua berjuang itu. Tapi di detik terakhir ini, Abang Andre yang lebih keras berjuang. Bagaimana dia menghadapi situasi sampai Bapak dipanggil Tuhan. Ya. Pesan kami dari tulangmu, tu hamu bere nami na tolu. Cita-citamu tetaplah dalam cita-citamu. Sampaikan terus tujuanmu, ya. Sekolahmu, ya, Bang, ya. Pekerjaanmu, Bang David, ya. Jangan juga sampai larut. Tetap kau berjuang karena masih panjang masa depanmu. Buat berikut ini juga, ya. Berserahkan kepada Tuhan. Percaya kepada Tuhan, rencana Tuhan akan indah pada waktunya. Ya. Semua waktu akan menentukan. Tapi satu hal, tetap berdoa dan sampaikan kepada Tuhan apa yang kamu bisa ceritakan. Kiranya di waktu dekat ini kita bisa mendapatkan sukacita dari dia. Jadi, songon i ma hami sian pengurus wilayah Cimahi KBB. Nang songon i di hamu amangboru nami, raja i sagadana. Mauliate amang raja. Ala rap do hita saluhutna mangulahon acara on. Alai sahuta nai tutu tahe, tapasahat ma, tapataru ma lae nami on tu inganan parsorian i. Asa tong ma hita rap mangulahon sasude angka ulaon na hombar tu ulaonta sadari on. Jadi songon i ma hurasa hata sian hami, sian pengurus wilayah Cimahi HKBP Punguan Simbolon, mandokkon turut berdukacita sedalam-dalamna. Mardongan mauliate, mardongan mauliate. Jadi tu hami ma ate, jolo. Tu hita ma, hita. Jadi mauliate ma. Songon i ma na mangoluhon di hamu da tulang raja i Raja Sagala, santabi raja nami Raja Bolon. Nang na boha pe, ingkon dohononku do hata on. Marhitehon laengku na parjolo pahorasan. Songon nidok ni dalang do nangkin na manioki. Molo ahu pribadi, sipata di tutu tu ate-ate molo jumpang hita di ulaon angka adat i, manjouhon amangboru. Alai nang boha pe raja nami, di perkembangan di zaman on, laho torop jolma i, lebih buntu angka partuturon i. Molo tung pe sipata hu Talaga, sipata hu Balanulu manjouhon partuturon i, tulang. Marsaptani raja dari sampulu, sara sampulu. Ndang na mangurangi sanggup raja. Ahu pribadi di umur raja i do sian Sagala. Tubu ahu di Sagala, mangoli di Sagala. Matupa maruntung, mudah-mudahan masih nonton Sagala. Tong ma di Sagala. Jadi molo tung pe sipata songon i hatangku raja nami, marsigabe-gabean ma hita. Jadi songon i ma nang di hamu, di amangboru nami raja i Raja Sagala. Boi ma di hamu na marhahamaranggi, di bebere nami, i ma di hela nami na parjolo parhorasan on. Tangkas songon na biar muna nangkiningan i, di hata huhuasi nang roha nami. I ma songon hula-hulamuna, raja i Raja Simbolon. Margogo sada hami dison, dohot margogo hami. Di hami angka na marroha tubu, raja i Raja Simbolon. Na marsiala ma tutu di na parjolo, pahorasan di lae nami na burju. Nga dipasahat parhadian nangkin songon ulos ujung tu lae nami na parjolo pahorasan. Asi ma roha ni Tuhan, mamasu-masu ma antong Amanta Debata. Gabe tubu ma on di ari na sinari. Tubu ma on di ari tahunan. Di boru nami, boru nami, na nihabatihon ni lae nami. Boru songon i pe raja nami, na boi tarpasahat hami. Na boi bahenon ma. Bahenon songon i ma, songon i ma nami. Didok situa-tua, ndang taringot, ndang taringot tubu, memang i. Tangkas do hami marsipaihut-ihutan di bagasan parsaoran nami, Raja Simbolon. Dohot boru nami, hela nami. Jala huboto hami do, songon i ma tutu rengena. Pangkau-kau, sahitong ni lae nami on. Boha bahenon. Umur waktu, lebih tahu boru i. Pasahat Amanta Debata, manggiat Amanta Debata na mangulahon i. Rohamuna. Sian bagasan. Ambil rohanta nian, naik do, tuang saudara. Ada tu hal ya? Tatap beri kajolma, sautna sian Debata do. I do na terjadi, amangboru, i do na terjadi, lae nami, hela nami. Pasal ma hita tapasahat ma tu Debata, asa manggiat sonang marhabisungku, hasonangan na pinarade. Jadi rapo na tulang raja pe hata dohonon nangkin mangganti angka hata na uli marsitan hita na hata na denggan. Sian hami na marhahamaranggi songon di hadiaran nami, hela boru nami. Tu iboto nami, na muna tu hami na lobi, tu hata nami. Anggiat ma, garis bawah ni sampai mau sudah menjadi. Waktu barang nasida, pasu-pasu ni Tuhan, ari na lipu itu ari na nasida, pasu-pasu ni Amanta Debata. Jadi rohangku, songon hita di Bombajoro, boha bahenon. I do huroha na terbaik di rayon. Di na roha nian, memang ikut saur matua do. Alai boha bahenon songon na jolo huroha. Ina ma na terbaik. Di laengku, songon i nang dope ibotongku, angka pahompu nami on. Pasupasu ni Amanta Debata nasida margogo margusu. Dipasahat ma saluhut angka lulung dohot las ni roha nasida tu Amanta Debata. Jadi rohangku, ndang pola ganjang be hata dohonon, pasal ma hita i do. Bere, saluhut angka di kampungku, tapasahat ma tu Debata ate, asa anggiat Amanta Debata na mangaramoti saluhut di hita, tubu ma di hamu ito nami, di bere nami songon i di hamu na marhahamaranggi. Molo tung pe sada dua tolu hami na mandok hata sian pomparan ni Ompunta Raja Simbolon, terjadi sude do hami na mandok. Jadi ganjang do dohonon nami. Alai adong parsaoran nami amangboru. Tu ari-ari na mangihut. Molo tung pandok ni hami pe sude, mungkin hami terima i otoran ni jolma na pahompu nami. Disi ma hami mamohon-mohon pahompu. Songon i na luar-luar na tolu boru nami, boru nami. Molo tung sada dua tolu hami na mandok hata, sada silompa galung na dua silompa uli. Molo tung sada dua tolu hami na mandok hata, gok ma angka na uli. Husungkun hami ma hata nami songon na disitua-tua, tanggo na tutura tu dulu, tetap kita kita di sekolah. Dipasupasu gabe, dipasupasu horas di hami hulahula. Andorang tu tataruhon na pastoringan di lain ano. Salpu ma sude angka na lulung, solut ma angka sirasi roha. Jadi tarsongon i ma, amangboru, songon hata sigabe-gabe, hata sihoras-horas hami hulahula muna. Marga mauliate, partingkian on pasahat hami ma tu protokol. Jadi, tu hita songon natuatuanta di hita SDGB, pinasahat ma tong tu dua manumori. Io, mata. Pinasahat ma tong tu dua. Apa, ma? Jadi, mauliate ma di hita. Di hita, atas nama Sultan, atas jolo pasahat hami tu hamu boru nami ate. Boru bere, tung sada be hamu, boru bere. Jadi, parlumon ma di hita na marhahamaranggi, lapat jolo pasahat hami tu hamu bere nami. Baik, pokok hamu, aso do boru, paneran ni husu tu bolo sahat. Jadi santabi ma di jolo roha. Parjolo tung pe marsuhat i do hita. Tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhan. Di siala boi do hita tahadopi di songon i ma parjolo mauliate didok hami tu Tuhan nami Raja Sihotang. Tangkas di lubuk ni roha nami tutu ro do hamu tulang, mardongan hami, tarlumobi ma mandok hata tangiang tu huriamu on, boto nami. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami Raja Sihotang. Suang songon i ma di hita dongan hahamaranggi. Pomparan ni ompunta Tuan Simbolon na adong di Bandung on, sada do tutu hita. Di lubuk ni roha di parompak ni laenta. Jadi sada do hita, di hamu bapa nami, amangboru nami, amangboru nami. Suang songon i nang boru, bere, di Simbolon na adong. Jadi mauliate ma didok hami tu hamu, anggi nami, angka natua nami, na dison. Tarlumobi ma di hamu amangboru nami, Raja Sangkana. Tangkas tutu di lubuk ni roha on, sada do hami. Aha, anggi ni lae nami on. Di na marduka hita, di na marsuhat hita. Alai anggiat ma tutu di lubuk ni roha on, ro ma sian angka las ni roha tu tulang ni roha di hita, baik di sagala suang songon i nang di hami di Simbolon. Tarlumobi ma di ho itongku, ito Mang Eki. Nanti di ho itongku, mauliate hompa tu ho tutu. Di tangiang nami tu Tuhan didongani hami, hompa di tangiang nami itongku. Mandunguni angka na uli, mandunguni angka panggabean pe di bulan na ro. Tarlumobi ma gogo di ho. Anggiat dilehon Tuhan gogo di ho. Di na laho mamperjuangkon bere, ibebere nami, manarushon perjuangan ni lae nami. Jadi pos roha nami itongku, ndang hurang dohononku hata tu ho, alai di tangiang nami tu Tuhan, margogo ho, tongtong Tuhan na mandongani di lubuk ni roha on, alai pos rohanta di sogot ni ari, ro ma angka las ni roha tu ho itongku da. Di suang songon i nang di bere nami, suang songon i bere nami pe, di tangiang nami harus berjuang teruskan cita-cita ya. Jadi tarlumobi ma tu Siapulan, ho dongan na opat harus semangat, harus semangat sama mamanya. Jadi di ari marsogot Tuhan, taruh dengan hati mati, apa, alai di marroha di lae nami on, selamat jalan ma di lae nami, selamat tinggal ma di hita. Jadi dohonon nami, Tuhan ma mandongani hita, nang pe di bagasan dohot na roha hita. Songon i ma sangkata, sangkata ma di Jadi santabi ma di loloan na marpahompu di roha. Tongtong dohonon mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Nang pe di bagasan dohot di roha, di na marsuap-suap ilu hita paborhathon laengkon. Parjolo ma hata dohononku tu laengkon. Lae, selamat jalan ma di ho. Patulus ma langkam mandapothon Tuhanta pardisurgo i. Ai nunga dijou ho tu lambungna, jala na porsea do di hami bahwa naung diparade Amanta Debata inganan di lambungna. I ma pos ni rohanami lae, horas ma ho borhat mandapothon Tuhanta, horas ma hami saluhutna na tinadingkonmu. Selamat jalan ma di ho laengku. Ndang pola ganjang dohononku laengku saluhutna. Molo hupaganjang hatangku ra lae. Patumba, patamba-tamba lulu ni roha do. Marningot saluhutna denggan ni pambahenanmu. Uli ni pambahenanmu tarlumobi tu inong tu simatuam. Ala dao ahu di pangarantoan. Jadi molo songon on pe lae, roha ni saluhutna na marholong ni roha di ho na laho paborhathon ho. Tangiangnami tu Amanta Debata jala pangidoannami, dipalambas ma dalan na laho mandapothon Tuhanta. Selamat jalan ma di ho laengku. Jadi songon i ma di ho ito. Bereng ma na torop on saluhutna di na marholong ni roha di ho. Ndang na holan ho ibotongku na hamagoan. Ndang holan ho na marlungun ni roha, ndang holan ho na mardur ni roha, saluhutna do hita dison mardur ni roha di parborhat ni laengkon. Alai tangiang nami tu Amanta Pardenggan Basa, lam tambaanna ma tu joloan ni ari on gogo di ho ito, asa anggiat margogo ho mangula siulaonmu na laho marbunubunu, na laho pangurehon angka berengku na tolu on. Pos roham ito, godang do hahaanggi ni laengkon, godang do hami saluhutna angka hulahulamu gotong, donganmu marsisungkunan, donganmu manang na aha na sungkot di bagas roham. Pos roham ito, tangiangta tapangido tu Tuhan, asa anggiat tu ari-ari na mangihut tibu ro angka silas ni roha. Nah, ito da. Tu joloan ni ari pos roham ito, tong dope ro hami mandapothon ho ito tu bagasmu. Asa unang songon na holan ho kehilangan, saluhutna do hita kehilangan, ito da. Pos roham, songon i ma ito di partingkian on. Jadi tu berengku na tolu, terutama datu. Ho do bere nian molo di partumbu siningki do siangkangan, alai ho do siangkangan baoa. Adong do hata na mandokkon pitu na batu martingki, alai sada do sitaon na dokdok. Ho do ganti ni bapa di ibotom dohot di anggim. Ndang holan hata i, manang na ndang holan lagu. Molo hea ditangihon ho di lagu, memang i do sasintongna di angka na mangolu. Ho ma siangkangan, molo ibotom on dohot anggim on ndang na mate bapa, ala adong do ho bapana, ganti ni bapa. Jadi pos rohangku di ho ate, David. Molo tung pe adong angka na hurang lobi di ibotom dohot di anggim, nanget-nanget ajari, nanget-nanget paingot. I do da, asa tarida bapa on, tarida goarna bahwa bapa on na burju do. Molo marcarita hami na jolo dohot bapam on, lae, anggo au, tibu au tading nai tading na. Hape unang ma nian songon i tu hamu berengku na tolu, ate. Molo tading nai berarti ndang adong be bapa, ndang adong oma. On kehidupan na mansai maol do, tarlumobi molo di bona ni pasogit na jolo. Gabe jolma boha ma do hamu ate. Hera na so marlaku. Hape di mata Tuhan sarupa do saluhutna. Ai anggo na tinompa. Dos do derajatna. Ndang adong na mamora, ndang adong na pogos, ndang adong na pistar, ndang adong na oto. Dos do saluhutna di mata Tuhan. Ate, pos rohangku di ho. Molo sian segi pendidikan, segi pengetahuan, marpos ni roha uda. Nah, asa anju-anju anggim dohot ibotom. Nah, songon i di Andre da, burju-burju ho, ho do mandongani omak dison, burju ho amang da. Nah, songon i ningki ate, ningki, unang larut ho di kesedihan ate di parmae ni bapa, pos roha ni tulang. Tangiang tagogo, asa anggiat tibu ro rongkap ni tondi. Asa mago arsak sian tonga-tonganta saluhutna. Ya, asa tamba ganjang umur ni omak on. Na porsea do au, jala porsea, tagogo martangiang tu Amanta Debata, asa dilehon di saluhutna, jala diparbisuhi hita na laho mangula angka siulaonta. Da, ningki? Jadi songon i ma di hamu odoran ni amangborungku sagala. Pasahatonku do tu hamu amangboru di angka berengkon, pos rohanami. Songon au ma iboto, iboto ni ibotongkon, andu. Opat hami, suang songon i nang na marompung na marhahamaranggi. Dison do hami saluhutna. Jadi na pos rohangku amangboru, ia anggo angka berengkon ndang na mate amang. Torop do hami bapa, songon ganti ni laengkon. Jadi tangiang marsitangiang ma hita amangboru, asa anggiat di uli ni ari, di jolo tu joloan on, ro di hita angka silas ni roha, sidok boti ma tu amangborungku. Jadi songon i ma di hita saluhutna Simbolon, mauliate di hita saluhutna Simbolon boru, bere, ibebere na adong di Bandung on. Songon i di hita saluhutna, mauliate na tongtong ditiroi hamu hami. Manang pe di ulaon dok ni roha songon on, manang pe di ulaon las ni roha, ndang tarbalos hami Bapa. Tuhan ma na mangalehon ganjang ni umur di hita, dilehon ma tongtong di hami hasehaton, asa tongtong boi maniroi hami di hami angka suhut na umposo. Jadi songon i ate angka tulang nami saluhutna, tulang nami Sihotang, mauliate di hamu tulang, mauliate di hamu nantulang. Nunga marnang nilangka hita, marnang nilangka hamu mandapothon hami tarlumobi ma beremuna dison na di bagasan dok ni roha. Tulang sidohonon nami, tangiang pangidoan tu Amanta Debata, pengpeng saur matua ma hamu tulang dohot nantulang, asa tongtong adong maniroi hami, adong mangajarajari hami angka beremuna dohot tulang, asa anggiat ma tu uli ni ari boi hita pajumpa di bagasan ulaon las ni roha. Sidok boti ma iba tu tulang dohot nantulang di saluhutna dison dohot tulang. Sidok boti ma iba, hupasahat ma tu protokol. Mauliate. Mauliate, Amang Doli. Jadi songon i ma raja nami. Tung marliat-liat hami pasahathon hata na uli, hata na denggan. Tungkol-tungkol na uli, songon i angka toguan-toguan na denggan. Mulai sian tulang nami, tulang nami raja i Raja Sihotang. Laos songon i nang di pamoruon nami, boru nami boru Simbolon. Laos di hami na marhahamaranggi pe i apala di tingki on. Tung singkop ni saluhutna. Songon on dohonon tu lae nami. Lae, sian ahu pribadi mandok tu ho laengku. Selamat jalan ma, selamat tinggal ma di hami saluhutna na tininggalhononmu. Laos songon i ma raja nami, asa didok natua-tua jumadi sampulu pitu, jumadi sampulu ualu. Hata na uli, tungkol-tungkol na uli, tungkol-tungkol na denggan na pinasahat nami sian tulang nami Raja Sihotang, songon i sian hami hula-hulamuna Raja Simbolon, anggo hamu ma tong hot martonga ni jabu. Mauliate ma raja nami. Harbangan ma dalan tu huta, tangga baladu, tangga tu jabu. Hata tangiang, hata pasu na pinasahatmuna hula-hula nami Raja i Simbolon dohot tulang rorobot nami Raja i Sihotang, ampoon nami ma hot martonga ni jabu. Mauliate parjolo dohonon nami di haradeon ni rohamuna, tulang nami, nantulang nami saluhutna, di ulaon di parsaoran manang di ulaon pangguling ari ni damang on. Parjolo hamauliatehonon nami do raja nami, di angka sidua na binoan ni nantulang nami. Huhamauliatehon hami do horas siriburibu, horas siriburibu ni tondi na binoan ni angka nantulang nami. Asa anggiat pir tondi nami, tarlumobi di anak dohot boru nami na tininggalhon ni damang on, di na mamolus ari-ari tu joloan ni ari on. Pir ma gok ni bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi nami raja nami, luju-luju ma nang di angka pangomoan. Huhamauliatehon hami ma, tarlumobi ma di pangguling ari ni damang on, sian hamu hula-hula nami Raja i Simbolon, nangkin nunga dipasahat, i ma songon ulos tujung ni ina nami on, i ma songon na patunduhon naung pe habaluon i tu ina nami apala di tingki on, i ma naung borhat damang on tu lambung ni Tuhanta. Alani raja nami, pangidoan nami marhite tangiangmuna tu joloan ni ari on, di hami pamoruonmuna, tarlumobi di saluhut pinompar ni damang on. Ampe ma panggabean, ampe ma parhorasan tu joloan ni ari on. Marhite-hite tangiangmuna saluhutna hula-hula dohot tulang nami. Suang songon i ma hata na uli, hata na denggan raja nami, hata pasu gabe na pinasahatmuna. Asa ampe ma i tu simanjujung, tu apara nami, tarlumobi di boru dohot anak nami tu joloan ni ari on. Tangiangkon hamu raja nami di anak nami na marsikola. dipatulus Tuhan parsikolana, dapot angka na niluluanna tu joloan ni ari on. Suang songon i ma nang di boru dohot anak nami naung adong di angka dilehon Tuhan angka basabasa di parkarejoanna, asa gabe pasupasu nasida di parkarejoanna. Tarlumobi ma raja nami, gomos pangidoan nami di beremu, di boru nami. Tung harap do roha nami marhite tangiangmuna saluhutna hulahula dohot nantulang nami. Di pudipudian ni ari ni damang on nian, tor hatop ro sirongkap ni tondi ni boru nami on. Songon i ma raja nami, tung gomos pangidoan nami di saluhut angka tangiang dohot pasupasumuna tu joloan ni ari on. Asa anggiat tu joloan ni ari on boi hita rap marlas ni roha. Raja nami, raja bolon, di partingkian on, di panggiling ari ni damang on. Molo tung so boi pe hubaen hami hamu sangap raja nami. Alana songon on dope turpuk dibaen Tuhanta di damang on. Alani asa marpanganju ma raja i. Na hurang lobi hami raja nami, tongtong anjuanju hamu hami. Songon i ma hata pangakuon na boi tarpasahat hami. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate ma, gabe ma raja nami, di andorang so tutup. Dibaen ma ende baru hian simartangiang. Ala nunga simpul acaranta. Marende ma hita nomor 474. 474. Parbosi, 474. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus borimuna, talu musu i na ro. Tuhan Jesus donganki. Sai huhut do Jesus, oloanku nama i. Jesus do donganku, molo marsitaonon ahu. Tu Ibana hutindangkon nasa na pasorang ahu. Asa tatutup parpunguanta, rap ma hita mandokkon tangiang hatopan na diajarhon ni Tuhanta tu hita. Ale Amanami na di banua tingki, sai vilang badia ma goarmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua tingki. Bereng ma tu hami sada dosa, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas. Jadi, mauliate ma raja nami. Tong do mangido mangelek hami sesuai dohot di angka kesepakatan na sadari. Andorang so tapataruhon damang on, di mana bangsa Tongkin nami, tongtong do gomos hami mangido, asa jolo buka hamu annon tulang, ima songon jujung ni ina nami. Songon i ma ende pangidoan nami. Gabe raja nami. Ima raja i sian inganan on, ala adong do hami. Assalamualaikum.